Masang lai chun, gollhang ni loicha kituh tah hi ana umkhom lhonin, khatpa hi Gogo ahin, khatpa hi Lulun ahi. Amani loicha ana kituh lhon dan hi asei jibei atepi ding ana umpon, thinglhang mi ana hi lhonin hinla, gari neo khat jong ana nei lhonin, amani loicha hin gampam a vah le them, mi khodanga che le vah le hi amani thanopna langtah khat chu ana hin. Nikhat hi amani jong ana vahdoh kit lhon tan, ana vahdoh ni lhon a chun phalbi lai ana hin, potlouvin go ahung ju tan ahile, gari neo ana hi jeh in kitol thei be lhon talouvin, achena ding lhon jong lhungman lhon talouvin, mun khat a chun ana kitang del lhon tan ahi. Amani jong dapthuh puma lunggim tah a ana um pet jing lhon laitah chun, tehse khat in vaipho ahin kikhu a, amani langtah ahin jot chu amanin jong ana mu lhon tan ahile, amani vang alungdong lheh jing lhonin, hibang go ju a avel tila la in necha jong umlou, kho khat beh hijongle thukhat hintin, ama khun ituma kenga lam ahin jot jing ahidem tin ana ngah lhon tan ahile, tehsepu jong ahung lhun phat a chun, gollhang teni chu ana ven, Gogo koma chun, ipi nangaito lhon a, hoilang jon ding nahi lhon ham tin ana dong tan ahi. Khat teni loichan jong hitin ana seipeh lhon tan, tua nahung pheina lampipi hi kajui jing lhon ding, lampi la keinin kahe lhon hih laiyin hinla, kache lhonna ding khosung mite a kona kahet dan lhonin, hichepa tailou hi lampi dang aum tapon, hichepa road khat chu hin juijui lhon le chun, khosung nahung lut lhon jing ding ahi tia asei jeh uva hiche lai road hi kahin jui lhon ahitai tin tehsepu koma chun ana sei lhon tai. Tehsepun jong hitin ana sei kit in, tuin jan asot tan, go ajuh in, hiche lai vel tila lampi phahen lang nom jongle, nagal lang peh lhon khu, lampi phat mala a thinglhang road ahin, akilai thah tilbu ahin, alhuh jing ding akhat langa, van jong, nikho jong aphapon, kile kit lhon in lang, jingkah lang le khovah a lhung din, hung kipandoh lhon tan tin tehsepun ana seipeh tai. Khat teni loichan vang tehse thuseipu tin tonthupi in nei lhon louvin, akitung teitei lhon tan ahile, tehsepun jong khatvei avelin, kile lhon tan tin ana seipeh in, aseichai toh kitoh a chun, a torch light akivah in, maban lampi chu ana jon kit tai. Amani hin chomkhat set hi ana ve lhon pon, tehsepu lang kiti chu ana ve lhon poi. Ahin, road chu jangpet a ana che ahin, amani jong akihei lhonin ave kit lhon tan ahile, minute 2 tobang ham ana kinung ngat kah lhon a chun, tehsepun hoilang apha a, hoilang asuh tam ti vang he lhon talouvin, tehsepu umna jong ana mu lhon tapon, achamcham a chun ana mang tai. Hinla, ichan thil ana toh lhon tah vang ahin, amani loichan vang kichatna tahbeh ana nei thei lhon pon, mun khat khat a hi lampi apeldoh a, gamlah langa alut atan titin ana gel lhonin, thupi lapi in gel lhon louvin, akitun lhon ngai banga chun ana kitung lhonin, go ahung chat dom tengle, ahung hai dom tengle che ding nante tin, mongtah chun ana um jing lhon tan ahile, hetman lou kah in pung jong ana chal lheh in, jan pung 10 lang ana galkai tan ahi. Jan sot lang tah chun gojuh jong ahung pha tan, kolphe lah lah a agin ho jong ana phagam tan hinla, kontah ana vet lhon ahile, ana vaigei tah jeh a chun ana boi lheh jing lhonin, Lulun in vang kinungle tate tin ana seiyin, akhat langa Gogo in vang, ichan lomlom kiche ta, ithim him kikinungle ding ham, tuin achom jo bou jot ding angai tan, chomcha kah jong ngah tapon te, khosung hi naicha bou ahitai, tua ikinungle ahile, thao ho jong i waste ding, akhat langa sum tampi jong ihin pai ahitan, ikinungle a ipi ibol a, hoikoma igeh deh ding ham tin ana seitan ahile, Lulun in jong Gogo chu nel deh louvin amani jong gari start lhonin ana kipandoh kit lhon tan ahi. Ana che jing lhon tan ahile, tehsepu in ana sei ma banga chun, lampi aneo hohoi in thinglhang road chu ahung kipan tan. Leisai ho jong ana nang jengin, akilai thah ahi dan chu, hapta khat, hapta ni vel ho masanga ana kilai bep bang ana hi nalaiyin ahi. Amani jong lungkham lou tah in ana kitol jing lhon tan ahile, agamsung vang ana thip hohoi in, ana thim hohoi in, lhavah jong ana doh tapon, ana thim pang jing tan. kichat le tijat ana um lheh jing tan ahi. Amani jong lungkham lou tah in gollhang ana hi lhon jeh a chun kichatna lang behseh in la lhon louvin, akihoulim lhon in gari a chun ana kitol jing lhon tan ahile, gari chu midang khat in anung lang lhon a kona atuh tang bang uva chun ahung um tan hinla, alhuhna don tah jong apal lhon pet hi nailouva, hitobanga gari akituh tim tobanga aum jing phat a chun alungdong lheh jing lhon in, anung lang lhon avet le la koimacha ana mu lhon tapon. Amanin jong gari athat lhon in, lungdong tah chun tyre them a hi ima them a-o ham ole aslip a lampi hi anal jeh a akang kisai den a ham tin ana vevel jing lhon in hinla imacha vang akisaina thei ding jong aumpon. Akang a tyre atuh tang ding jong thil neocha jong ana um tapoi. Hiche phat a chun gari start ding tikit lhon tan ahile, gari vang ana kai thei tapon. Ana thipchet jing tan neocha jong agindoh lou phat a chun, amani loichan jong aboipi lhon ngai bangin ana boipi jing lhon in hinla, pung 11 lang ana galkai kit lhon tan, garin vang phat ding lang kiti ana nai tapoi. Lulun in jong aloipa Gugu koma chun hitin ana sei tan, Golpa, hiche lai a kona ichan ho ahi nalai dem, ole gari hi idalha a kenga iche ngap ding tam, kium sot val le jan asotna banin hung sot bebe intin, in lhunna dite jong ana imu uvin tin, vaigei tah a galhun ding chu ahoipoi tin Gugu koma chun ana sei tan ahile, Gugu vin jong ana nei khat seh, goulu bike khat ana nei jeh a chun gamlah sunga gadalhah jing ding chu mi phamo ho themin ipi ham khat ana lopeh diu ana ginval jeh in ana gel thei kit pon, amanin jong gari chu a ipi bep aseh ahidem tin ana boipi jing lhon tan ahile, huipi ahung nung tan, ana umna lhon gamlah sung chu phalbi lai ana hina kah lah a hui ana hat val jeh in adapna banin ana dap bebe jing tan, amanin jong athuh lel val lhon phat in gari panga chun mei akiti lhon in, gari boipi tokop a chun ana semsem lhon tan ahile, achom akah louvin gari jong ahung kistart ging tan, hiche phat a chun apetpet in amani jong mei panga kitung den lhon louvin gari a chun akitung lhon in ana kipandoh kit lhon tan ahi. Ana cheche lhon tan ahile, ipi ana tuh lhon tam itile, chapang khat lungna tah a akah git chu gamlah sung kithong leuvin ana he lhon tan. Amani jong alungdong lheh jing lhon in, Gugu vin agari tolpum a chun aloipa Lulun komin, Golpa, gamlah sunga chapang khat akah gin chu nahet em tin ana sei tan ahile, aloipa Lulun in jong, Henge golpa, kah gin khat kahe. Ole ikingah a ivet ngap dem tin ana dong tan ahile, Gugu vang ana kicha thim in kikinga jing hen lang, mi tah ham ana hi da kha le, ana ti tan. Aloipa Lulun koma chun alunggel bangin ana seidoh tan ahile, Lulun in, Ahi ngei in a, hiche lai hi bang gampi sunga iti mihem tu phat a chapang kah gin kija thei am tin lungdong tah chun amani jong ana kive tu lhon in, gari anga lhon in chomkhat seh thipbeh chan ana um lhon tan ahile, chapang khat kah gin ahet lhon chu khat seh ahi talouvin mi ni in, Hepa henu, tia asap lhon a, gamlah sunga peng chuchu a akah git lhon chu ana he kit lhon tan ahi. Hiche phat a chun amanin jong gari anga lhotdoh lhon in, gari a konin akumlha lhon in, chapang teni kana lang tah chu phone flash in ana kho lhon tan ahile, gamlah sung ma ana hi jeh in koimacha ana mudoh lhon pon. Lulun in jong ichan ham beh kilut ngai inte, akilut louva ahile amani kah gitna jong kipha pon tin, amani matah jong kimudoh lou ding ahi tin Gugu koma chun ana sei tai. Hiche phat a chun amani loicha jong kituh tah in gampi sunga chun ana lut lhon tan ahile, chapang teni kah gin jong ana thipchet tan. Amanin la ana hol hol jing lhon in, phat sotpi ana hol chai lhon a jong chapang teni ogin kiti ana het kit lhon lou phat in, kiledoh ding ati kit lhon tan ahile, anung lang tah lhon a kona chapang teni hapen a ahung pen gin lhon chu ana he kit lhon tan ahi. Amani jong aking lheh jing lhonin, akinunghei lhonin, anunglang lhon chu ana khovel jing lhonin, hinla koimacha ana mu be lhon pon. Chapang teni kana jong akikhin mang cheh cheh in amani a konin ana kigamlha huhu in, gamgil cheh cheh a chun aka gitna lang ana ngai lhonna chu gamgil cheh cheh ana hitai. Hiche phat in amani jong, ipi hile, tuin vang ajona pen din gave hite tin ana kihoutoh lhonin, kagitna lang chu ana deltho jing lhon tan ahile, koimacha ana um kit tapon. Hiche phat in vang Lulun in jong Gugu koma chun, Golpa, agam le ago jong kihe khalou ahin, itih laiya jong ilut khah lou ahin, itobang thil ho itoh hi thil dih din kagingmo thei tapoi. Ajeh chu gammang lah in ahin, chapang iti himhim akagin kihe thei ham? Thil dihlou itoh kah in agenthei chan in hiche lai muna konin kiledoh tate tin ana seitan ahile, aloipan jong ahin geldoh bep in, apetpet in amani jong kichatah in hiche lai muna kona chun ana lhaidoh lhon tan ahile, road ana lhun lhon phat in anung lele lhon a kona chapang ni in opi leplup a ahin kou git lhon chu ana kihet lhon tan. Amani jong akihei lhonin ana ve lhon tan ahile, atah bahbah in chapang teni jong ana ding tah bah lhon tan ahi. Amanin jong gal a kona chun phone flash in ana kho lhonin, ipi nabol lhon a, nangni hiche laiya na um nalai lhon ham tin ana hou lhon tan ahile, chapang tenin vang amani lang tah mit phelou helin ana ve lhonin, donbutna jong nei deh lhon louvin, adin ngai lhon bangin ana ding jing lhonin ahi. Lulun in jong Gugu koma chun, Golpa, hita chu nakou le koudoh pon ate, chapang teni hin eini jong eihet khah lhon lou ahin, akhat langa anu apa teuvin lou kon nauva adalhah u jong himaithei ahi, ahilou le ham, vageh thempi a chapang nana chu khovel tila chena lhon a gammang lhon jong himaithei ahi. Hita chun kou hih in, bag sunga kona neh thei nakou ho chu satdoh inlang, kou le chun hung lhon inte tin ana seitan ahile, Gugu vin jong, Inge golpa, nasei adih e tin chocolate chu asatdoh in chapang teni chu ana kou tan ahile, chapang teni vang koi hung malah in adin lhon bangin ana ding jing lhonin, ana um jing lhonin ahi. Hiche phat a chun Lulun in mu dinga jong dei ana umlou, tijat umtah le kichat umtah thil ana mudoh tan. Chapang teni lhavah in ana khon a, don laitah a ana ding lhon ahin, thingphung ma ana tam jeh a, amun jouse hi lhavah in ana sal jou lou ahin, hinla chapang teni mitah ahilou, Lulun in ana hetdohna chu chapang teni ana din lhon vangin, mihem mu thei a, mihem tah banga ana kilah lhon vangin, ale lhon vang ana um tapoi. Ihet cheh diu katahsan in, leiset a hin thilha tampi um jongle, thiseh a thi ho hihen lang, lhagao kiu ho hihen lang, thilha ho hi mihem tah a kilah teng uva, mu thei a kilah teng leu, alei u aum ngaipoi. Akhat langa lhagao kiuva lang ho, thilha konkhat hi amaho kimu thei hih jongle, alei uvin akimudoh kit jin ahi. Akhat langa Lulun toh Gugu vin mu dinga jong dei um talou, tijat umtah ana mudoh lhon phat a chun akicha val lhon tan. Hiche lai muna kona chun iti kajamdoh thei lhon tadem tin, akilep thei lhon chan a chun kicha lou abangin, ol ol in avah phei lhonin, gari chu start ding ti lhon tan ahile, gari vang ana kistart doh himhim tapoi. Amani jong alunggim lheh jing lhonin, akhat langa chapang teni chun ol ol in ahin nai phei lhon tan ahile, amani jong ana taotho jing lhon tan ahile, akom avel lhon a mi vah lele tobang a chun ana he lhonin, hinla chapang teni jong ana mu lhon tapoi. Amanin jong lunglen tah in gari chu astart kit lhon tan ahile, ahung gingdoh tan, akitung loi chel lhonin ana kipandoh got lhon tan ahile, akai a le atu a um tobangin ana um tan. Amanin jong abol thei lhon chu sunin ana bol teitei lhon tan ahile, gari chu number 1 a ana kikoi, ana kitoldoh jing tah vang a chun, amani lele kitung tobanga ana kihet lhon vangin, gari chunga mi 10 lang, mi nga lang tobang kitung tobang a chun ana um tan. Bike a hetna sal number 1 a kikoi a, lamsetna ho hihen lang, hoikom hijongle, pick up full jongle, hiti behseh a nop lou ding ahitan, hinla Amani gari kitunna vang chu kitolbut talouvin, olcha chan bou akitol jongle ana um kha tan ahi. Hiche phat a chun amani din lampi dang ana um tapon, ana tao lhonin thilha a kona kivengdohna dinga chun ana tao lhonin, atao chai lhon phat a chun imacha ana toh lhon tapon, akong avel lhonin jong mihem kiti jong ana mu lhon tapon, gari jong hoikei chan ana kistart doh tai. Gari hung gindoh phat a chun kichatah in ana jam kit lhon tan ahile, amasang lang tah lhona chapang teni amit lhona kona thisan hung doh a, akam lhon, alei lhon sao tah tah ana doh a, nen deh doh a, akhup kang tilah ho jong avun sese ana kilem lha jing tobanga melse tah a atahsa lhon ana um a, amani masang tah ana dinpet chu amani loichan jong amit tah lhonin ana mudoh lhon tai. Nang hile chun iti nagel tadem? Loicha teni dinmun a hin kikoi inlang, jana na gari tolna namasang ham khat in nahet khah lou kichat um tah, athisa tahsa hoikei a ana dinga, naloipa ham toh nangni lang tah ahin vet ding chu ichan geiyin nakicha tadem? Amanin vang lamlhang lang abol lam lhon kihet lhon talouvin ana accident lhon tan hinlah, ina het ma bang uva lamthah kilai, apam jat a leisai ana kithekhum, ana kinotdoh ahi jeh in leisai lah a chun a-oh den lhonin, gari vang start theilou khop in ana um tan. Amani vang ana kisukha lom lhon pon ahi. Amani jong jamtho in ana lhai lhon tan ahile, anung lang lhona chapang teni mao jenjen a akah git lhon chu ana he lhonin hinlah, anung lang lhon jing jong ve lhon talouvin, ajam ngai lhon bangin ana jam jing lhon tan ahi. Ichan hamset ana lhaidoh jou lhon phat in, lamsetna sese ana paldoh lhon tan ahile, amasang lele lhon chu mundang hitalouvin, khosung gate ana hitan, amani jong vangpha akisa lheh jing lhonin, khosunga chun ana lut lhonin, a in umna dingte in a chun ana che lhonin, thil atoh lhon dan ho jong ana sei lhonin, imu theilou khop set in hiche jan a chun ana um lhon tai. Jingkho hung vah phat in, a in neipan jong Gogo toh Lulun koma chun hitin ana seiyin, jana imacha thu kaseipeh lou jeh chu, tujan nakichatna lhon bana nakichat be lhon ding, imu theilou khop a genthei tah a um lhon ding kanop lou jeh a ka imong ahi. Hiche lai kikah a khu thil dihlou tah le thil hoilou tah khat ana lhung ahi tin, thusim chesa chapang teni lhagao iti lamsanga ana langa, iti ana lang pana, koiyin ana tha ham, hiche ho thu chu loicha teni komin in neipun jong ana seitan, hitin ana seitan ahi. Masang lai chun, hiche lai run nahin palna lhon chu gamla sungin ahin, thinglhang lampi neocha bou ana um nalaiyin, gari jong ana lut naipon, adeh a cycle jeng jong atol hahsa ana hi. Hiche lai chun khosunga hin nupi khat in chapa ni ana neiyin, ajipan ana thisan ahitan, ajipan ana thisan a kona chun apoh lel valna langin, alhoh langa chun boina ham khat ana um khatan. Ama hin achate ni hi abang khat le angailu jin, abang khat le ana engbol jin, thilha in aumpi tobang le asunga thilha um tobang a chun nupinu hi ana um pan tai. Nupinun jong nikhat hi achate ni thingpui in ana kipui tan, gamla sunga chun nupinu hin ana hen den in mongphung toh ana kan den in, aman jong achate ni chu ana dalha tan ahi. Nupinun ahin dalhah chan ahin imacha ana geldoh pon, alhoh ngol a bangin ana umin, achate ni ngailutna kiti jong alhoh a chun alunggel in ana lut pon ahi. Hinlah, nilhah langtah a ahin dalhah chu jingkah khovah langtah in ana hedoh tan. Achate ni hoikoma akoi tam tia ana gel phat in, thingpua achena uva ahen den a, ahin dalhah ho ana geldoh phat in, akisih behseh jeng tan. Nupinu jong gamla lang ana del in, achate ni umna lang ana hen den na lang, thingphung umna lang chu ana del phei tan ahile, achate ni vang mihem tah mel pu lhon talouvin, mihem a jong tekahpi theilou khop in, gamsa in melse tah in anehmoh tobang atahsau chu akeh khat ngen ana um tan ahi. Hiche phat a chun nupinu jong lungna val a, achate ni ana hen den na thingphung mama a chu kikhai lih kit ahi. Hiche a kona chu nupinu hi a achate ni lhagao ana lang a, Adeh a, achate ni lhagao hi ana halan lheh jengin, thingpu a che ho hihen lang, gamleng a che ho hihen lang, vageh kap them a ana che ji ho hin, chapang ni ana mu lou kah leu, kagin them ana he jiuvin hinla, chapang teni lhagao ahin, anu lhagao chun, mi vang thina thei khop set in imacha ana lo ngai pouvin hinla, alhem jiuvin ahi tin, tehsepu chun khat teni loi chu komin ana sei kit e. Hiche lele chu hi kit louvin, ajo jo nan vang alhagao ana lang cheh cheh jing tan, koimacha gamla a che ngam in jong ana koi tapouvin, hiche phat a chu gam a che a jong ana lhom uva, hiche lang gam kiti a che a um talouva, khonah langa bou ana che jiu ahitai. Phat ahung che che in, road hung lut dinga ana um phat a chun, hiche lai mun area tila road in ahin pal dinga um phat in, khosunga haosapu chun ana laisah got lou ahin, lampi dang hosah ding ana tin hinla, company te hin lampi dang kiti aho theina ding kiti jong ana mudoh pouvin, agam ma ana khoh jin, hiche lai tailou chu lampi dingin ana gel thei tapouvin ahi. Company ten hiche lai mun chu road ahin hosah tei diuvin aum kha tan hinla, company ten road ahin lai uva, ahin pat ti lai uva chun jong imacha ana toh pouvin, mun se ahi, mi thina ahi, lhagao lanna ahi, ana hetsa uva, ana bol teitei u ahin, amahon jong ahin lai lai tauvin ahile, hiche lai don tina chapang teni gamsa in ana thana le anu ana kikhailihna thingphung noi tila ahin lai pat uva chun, thil kidang tahtah ana toh jiuvin, abang khat lou kah le JCB ana control ho hin mi kagit thempu ana he jiuvin, kinglah lah in chapang teni lhagao, amaho nucha ho lhagao chun road sem ho jong chu ana halhep ji lheh jeng uvin ahi. Jana ana geh ho ahin, jana night duty bol ho, gari tol ho dih dih vang ana halhep cheh uvin, gari tol ho jong akichagam tauvin, hiche jeh a road jong hoikei a jo man um talouva, hiche tah hi leisai maimai ana doh uva, adalhah u ahitai. Hichan ingailhah u chu, tehsepu in Gogo toh Lulun koma amani hung masang valval a, chapang teni lhagao alan dan le gamsunga chu ipi thil ana lhung ham, Lilin toh Gogo hung masanga thil lhung ho tehsepu hin ana seidoh ahitai. Gogo toh Lulun jong akicha lheh jing lhonin, amani vang akilena ding nikho ahung nai huhui phat a chun, suna lhun tei din ana kigo lhonin, amani jong anikho hung lhun phat in, sun kah laitah in hiche lai mun chu paldoh tei din ana kipandoh lhon tan. Ana che jing lhon tan ahile, hiche lai mun jong chu apaldoh ding kon chah uva hin, anung langtah lhon a kona chapang ni in amani langtah ahin vet a, bye bye hin bolpet lhon chu Lulun toh Gogo vin jong ana mudoh lhonin ahi. Hinla, imacha git le kagit them, mi pen git them vang ana jalom lhon tapoi. Hiche nikho a kona chun Lulun toh Gogo jong hiche lai thinglhang kho, lhagao ana lanna kholang kiti a che kit dinga chun ana kigo lhon tapoi. Thusim akichai tai.